Bondia, mídia tomak. Ohin Prezidente Lú ho ha'u rasik deside atu halo konferénsia de imprensa ne'e. Objetivu atu esplika didi'ak saida maka akontese daudaun iha ita-nia rai, iha tempu ida iha konflitu institusionál. I sé mak iha razaun, sé mak la iha. I liuliu konsekuénsias ba konflitu ida-ne'e. Ha'u fó tempu uluk ba Prezidente Lú-Olo atu halo nia disertasaun, depois mak ha'u ko'alia. Obrigadu. Bondia. Bondia ba kamarada Sekretáriu-Jerál doutór Mari Alkatiri. Bondia ba média ita-boot sira hotu ne'ebé prezente iha ne'e. Bondia ba ouvinte sira hotu husi liur ne'ebé bele akompaña ou akompaña daudaun ami-nia konferénsia de imprensa ida-ne'e. Ita harii ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku liu ona tinan 23. Ita harii ho baze ida ne'ebé forte tebetebes, maka ita-nia Konstituisaun ou lei-inan Timor-Leste ninian, ne'ebé hori fó lejitimidade tomak atu rekoñese ema hotu-hotu ninia direitus i liberdades fundamentais, no mós ba organizasaun podér polítiku ho ezersísiu do podér polítiku iha Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e laran, no mós ba organizasoens judisiais sira hotu, ou órgaun de soberania sira hotu, ne'ebé maka tau iha Konstituisaun, ida-idak ho nia knaar, ida-idak ho nia kompeténsia, maibé hotu-hotu halo em benefísiu, portantu, ba ita-nia rai, ba ita-nia povu ida-ne'e nia di'ak. Liu tiha períodu ida-ne'e ita sei haree situasoens balu ne'ebé maka halo ita-nia Estadu ida-ne'e sidi nafatin, sidi nafatin to'o até agora. Tanba ne'e ha'u ho Sekretáriu-Jerál ami na'in-rua, ida hanesan, ami na'in-rua hanesan hotu eis-titulár, maibé mós hanesan líder da Fretilin, ami konvoka konferénsia de imprensa ida-ne'e atu bele hato'o diretamente ba públiku, liuhusi ita-boot sira, jornalista ou média sira ne'ebé maka iha ne'e, atu hateten loloos ba públiku saida maka ami hanoin, no saida maka ami hakarak kona-ba Estadu de Direitu Demokrátiku ida ne'ebé ita harii i la'o ona to'o ne'e. Ami halo ida-ne'e ho intensaun ida ke di'ak, i di'ak tebetebes. Tuir saida maka ami hanoin no hakarak atu hato'o, ami hakarak de'it atu bele defende ita-nia própria lei, ita-nia Konstituisaun, ita-nia própria Estadu ne'ebé maka ita harii daudaun. Ami la iha intensaun ida para atu lori hanesan ne'e instrumentu sira-ne'e hanesan dezafiu ba sira seluk. Maibé ami hakarak de'it haklaken ba ema hotu katak ami iha razaun boot tebetebes para atu bele defende ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Iha ema hotu nia futar matan, ema hotu nia futar tilun. Atu hotu-hotu bele hatene katak Estadu tenke la'o tuir duni dalan ida lei nian, dalan Konstituisaun ninian. Estadu la la'o tuir ema ida ou ema rua ninia vontade polítika ne'e rasik. Tanba ne'e maka ami mai ne'e atu bele hato'o daudaun hanesan foin ha'u dehan ami-nia opiniaun liuhusi konferénsia de imprensa ida-ne'e. Nune'e ami sei hato'o saida maka ami hanoin rasik iha dokumentu ofisiál ida-ne'e, ke depois sei mós fahe ba ita-boot sira, hafoin ami bele fó sai ba públiku. I tuir fila fali mai, ita sei dada liu uitoan. Obrigadu ba kamarada Sekretáriu-Jerál, obrigadu mós ba ita-boot sira hotu ne'ebé maka rona ami-nia lian, hahú. Obrigadu. Obrigadu. Iha pontu ita hotu hatene, ida importante tebes. Tribunál de Rekursu iha plenária deside ho independénsia tomak katak lei ida be foin lalais aprova, lei númeru 42, i artigu 76A, ne'e inkonstitusionál. Desizaun ne'e mai tanba iha pedidu ida de fiskalizasaun abstrata ba lei ne'e mai husi partidu rua opozisaun, PLP ho Fretilin, Fretilin ho PLP. Tanba saida maka halo fiskalizasaun abstrata? Tanba durante debate ne'e, lei ne'e, opozisaun hatete, sempre hatete katak artigu ida-ne'e inkonstitusionál. I ha'u fiar katak Prezidente da Repúblika akompaña debate. Hatene katak iha pozisaun iha Parlamentu, husi opozisaun, minoritária, klaru, dehan artigu ida-ne'e, ou lei foun ida-ne'e, i artigu ida-ne'e inkonstitusionál. Loloos, se prezidente ne'e hakarak asume hanesan guardiaun da Konstituisaun i da konstitusionalidade, nia devia hahú kedas husu fiskalizasaun preventiva da lei. Prezidente la halo ida-ne'e. Nia promulga lei ne'e, hatene katak debate ne'e la'o hela, uluk la'o hela. Promulga lei ne'e. I liu loron ida kedas, liu loron ida de'it, nia nomeia i fó pose ba doutór Carmona. Signifika iha intensaun duni atu viola lei ne'e, viola Konstituisaun. Intensaun atu antisipa para atu kria situasaun de facto atu viola Konstituisaun. Só ke prontu, prezidente iha nia desizaun, dekretu, nia dehan de'it lei vijente. Nia la dehan lei ida ne'ebé. Ne'e mós haree de'it nia subar an para bele dehan katak nia la hatudu loloos lei ida ne'ebé. Lei vijente, lei ida-ne'e duni. Ida be kláuzula ida, artigu ida inkonstitusionál. Signifika iha intensaun atu hahú krize institusionál. Ne'e buat ida. Iha Konstituisaun ita-nian, iha órgaun soberania haat. Hotu-hotu hatene tolu ne'ebé, mak ida maka tribunais. Tribunais mós órgaun de soberania independente. Ami hakarak klarifika kedas ida-ne'e. I ikus mai, iha Konstituisaun mós dehan tribunál, enkuantu Tribunál Supremu de Justisa seidauk harii, ne'e tribunál de instánsia máxima de Timor-Leste, mak sei hala'o funsaun Tribunál Justisa nian, Supremo de Justisa. Tribunál ida-ne'e mak Tribunál de Rekursu. Kuandu deside ba inkonstitusionalidade, deside hanesan Tribunál Supremu, Supremo Tribunal de Justiça. Tanba sá? Tanba iha artigu ida-ne'e hatete klaru katak Prezidente do Tribunal de Justiça, Supremo Tribunal de Justiça, tenke, Prezidente da Repúblika mak nomeia fó pose duni, maibé tenke hili husi sira be membru Supremo Tribunal de Justiça, ora, juízes konselleirus. Se Tribunál Rekursu atu asume funsaun ida-ne'e, regras ida-ne'e tenke aplika duni ba Tribunál Rekursu. I la'ós de'it ida-ne'e, iha mós artigu seluk Konstituisaun nian, ke hatete katak atu nomeia Supremu Prezidente do Tribunál de Rekursu, tenke liu husi Majistratura Judisiál, Konsellu Superiór da Majistratura Judisiál. Se Konsellu Superiór da Majistratura Judisiál maka tenke hatudu sé mak sai membru konselleiru ona iha tribunál, i ida ne'ebé prezidente bele hili ida ne'ebé tuir nia hakarak. Maibé, husi ema sira be ona membru si. Bom, ne'e la akontese. Viola Konstituisaun, viola lei para atu nomeasaun nian. Prezidente halo violasaun rua ne'e. Ho premeditasaun, se nia haree kedas katak ninia desizaun lalais demais ne'e, promulga ohin, aban nomeia ne'e, tanba iha intensaun duni atu kria situasaun ida ke susar tebes. Desizaun akórdaun tribunál nian, parabéns para juízes sira, tanba sira deside ho korajen, ho klareza, ho konsiénsia klara i ho independénsia. Ha'u mós hakarak fó parabéns, aproveita agora, ba sosiedade sivíl tomak. Ami na'in-rua nonook hela, mas sosiedade sivíl komesa ko'alia ona. Ne'e hanesan masa krítika komesa iha ona. Ha'u fó parabéns, mas ha'u rona fali. Iha debate ida entre juís Sérgio Quintas, jurista Sérgio Quintas, doutór José Luís Oliveira i deputadu Bianco, ha'u hakfodak kuandu ha'u rona deputadu señór José Luís Oliveira ko'alia. Ha'u dehan, ai, afinál, tebes duni saida mak nia ko'alia. Signifika, buat sira-ne'e mai hotu manipulasaun husi kraik kleur ona. Ne'e grave tebes. Agora buat ida, lei ne'e Parlamentu nian. La'ós Prezidente Repúblika mak halo lei. Parlamentu maka hamutuk ho tribunál bele, iha tempu atu hatán, bele hatán para atu defende lei ne'e. La'ós prezidente mak dehan la kumpre. I la iha problema. Prezidente mak dehan lei ne'e inkonstitusionál, aseita. Maibé, iha konsekuénsia. Desizaun ne'e, ou akórdaun ne'e dehan klaru. Iha lei mós, iha Konstituisaun mós klaru. Erga omnes signifika ema hotu-hotu tenke kumpre. Liuliu, hanesan Prezidente da Repúblika, ke nia jura atu defende Konstituisaun, kumpre i halo hotu-hotu kumpre Konstituisaun ida-ne'e. I nia la halo ida-ne'e, nia mai fali ho ninia diskursu dehan, akórdaun ne'e ba lei de'it, la'ós ba despaxu prezidente. Despaxu prezidente ne'e, kuandu lei ne'e fó dalan ba nia halo nomeasaun, lei ne'e monu ona, despaxu prezidente mós monu ona. Tanba ne'e, doutór Carmona bele fila ba uma. Tanba ne'e monu ona. Saida mak bele akontese agora? Ne'e? Depois, se iha perguntas, ami sei responde. Senhoras e senhores, kamaradas Rui Beres, Samuel Beres sira, atu hatutan tan lian kona-ba kestaun ka asuntu ida-ne'e, hakarak atu hateten de'it ba ema hotu atu rona katak Tribunál Rekursu ou Koletivu de Juízes Hosi Tribunál de Rekursu hola desizaun katak lei ne'ebé lori halo nomeasaun ba señór doutór juís Afonso Carmona, lei ne'e kontra Konstituisaun ou viola Konstituisaun. Ikus tiha fali desizaun tribunál ninian ka akórdaun husi koletivu de juízes Tribunál Rekursu nian hato'o ba deputadu sira husi bankadas Fretilin ho PLP nian, ne'ebé sira sai hanesan autór do prosesu de fiskalizasaun abstrata susesiva ba lei ida-ne'e. Bainhira desizaun tribunál ninian fó sai katak lei ida-ne'e inkonstitusionál, ou lei ka norma iha lei ida-ne'e inkonstitusionál, iha ninia implikasaun tomak ba atu sira ne'ebé señór Prezidente da Repúblika pratika com base nessa lei inkonstitusionál. Bainhira iha konsekuénsia ida-ne'e, ha'u hakarak atu hatete no reafirma fila fali katak atu señór Prezidente da Repúblika halo nomeasaun ne'e efeitu jurídiku nulu. La iha validade ida. Bainhira lei ou norma husi lei ida-ne'e inkonstitusionál, efeitu jurídiku ne'ebé maka fó sai maka nulidade, i ida-ne'e arrasta hotu dekretu Prezidente da Repúblika nian lori halo nomeasaun ba señór doutór Afonso Carmona sai hanesan Prezidente Tribunál de Rekursu. Ha'u dehan arrasta tanba lei ida-ne'e maka baze ba atuasaun sira hotu. Portantu, atu hateten de'it katak lei ida-ne'e la iha validade, i ninia efeitu ne'e nulidade ba iha kotuk atu ne'ebé Prezidente da Repúblika halo tiha ona. No mós agora ba oin, lei ne'e tenke soe tiha. Hanesan suru-tahan ida karik lees tiha, tau tiha ba sampah. La serve ona para atu bele vigora iha ita-nia orden jurídika interna nian, Timor-Leste nian. Portantu, lei ne'e la válida. Ida-ne'e hakarak atu dehan tan katak Prezidente da Repúblika, hanesan ohin doutór Mari dehan, katak nia la sita iha dekretu ne'e, ninia dekretu, lei ida ne'ebé. Maibé refere duni ba lei ida ne'ebé maka tama em vigor a partir do momento ne'ebé maka nia promulga. Signifika katak dekretu ida-ne'e bazeia ba ida-ne'ebá, i dekretu ne'e imediatamente la iha valór hotu. Atu sira-ne'e hotu ne'e komu la iha valór. I entaun, ho razaun tomak para atu bele povu Timor-Leste hotu-hotu bele hatene katak ninia konsekuénsia maka ida-ne'e duni. Señór Prezidente da Repúblika, Señór Juís Doutór Afonso Carmona, ami la'ós mai iha ne'e konvoka konferénsia ida-ne'e tanba ami iha buat ruma ho ita-boot na'in-rua. Lae. Ami respeita tebetebes. Ida hanesan juís, ida seluk hanesan Prezidente da Repúblika, prezidente ba povu Timor-Leste tomak. Ami só hakarak de'it ezije no hatutan maluk timoroan sira seluk nia lian, sosiedade sivíl ka ou sidadaun baibain sira ne'ebé hato'o ona nia lian, atu Señór Juís Doutór Afonso Carmona halo reflesaun hodi husik ninia pozisaun hanesan Prezidente do Tribunál de Rekursu. Saida maka bele akontese se karik Señór Prezidente da Repúblika kontinua renitente, katak kontinua hamriik nafatin defende nia pozisaun ida-ne'e? Konsekuénsia primeiru maka ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e perante komunidade internasionál nia matan ema sei kestiona nafatin atuasaun señór Prezidente nian, i liuliu imajen Timor-Leste ninian iha komunidade internasionál nia matan. Ita hotu hatene, Timor-Leste iha intensaun di'ak tebes para atu bele sai membru ASEAN, besik fulan ida ka fulan rua mai oin tan. Saida maka akontese? Se karik ita iha rai-laran, ita la kumpre ita-nia Konstituisaun, i la kumpre ita-nia leis, i la kumpre ita-nia desizaun, ita-nia tribunais sira-nian. Konsekuénsia sira seluk sei bele iha. Konsekuénsias sivis ou konsekuénsia husi be lei sivíl ninian. Konsekuénsias mós iha konsekuénsias penais iha hotu. Ha'u hanoin, i ha'u fiar, señór doutór Afonso Carmona, nu'udar juís, hatene interpreta, i kualkér juís tenke interpreta Konstituisaun atu hatene espíritu lei ninian hotu. Neste kazu konkretu, ha'u fiar katak señór juís mós hatene interpreta desizaun koletivu de juís nian ne'ebé maka fó nulidade totál ba desizaun señór Prezidente da Repúblika nian hodi nomeia nia hanesan Prezidente do Tribunal de Recurso. Orsida ita sei ko'alia tan. Quer hacer una pregunta? Sim. Escúchame. Obrigada. Bondia ba ita hotu. Ha'u-nia naran Cristina Ximenes, ha'u husi jornalista Jornal Independente. I pergunta primeiru dirije ba iha prezidente partidu Fretilin nian. Ohin mensiona katak lei no ohin konferénsia ne'e bazeia ba iha situasaun rai-laran nian. No ohin be prezidente mensiona katak durante ne'e la tuir lei no ema ida nian. Karik durante ne'e tuir ita-boot nia observasaun ne'e loos duni katak situasaun rai-laran ne'e la tuir duni lei no ema ida nia hakarak. I pergunta segundu dirije ba iha sekretáriu jerál no mós prezidente na'in-rua hotu. Bom. Realidade kona-ba lei organizasaun judisiáriu ne'e inkonstitusionál. Maibé realidade ita haree prezidente Tribunál Rekursu kontinua hala'o nia servisu. Karik ida-ne'e durante ita-boot sira-nia haree ne'e, ne'e ilegál ka oinsá? Maibé realidade Prezidente Repúblika deklara katak sé maka la konkorda bele hato'o pedidu i akordaun. Karik ha'u-nia perguntas, obrigada. Bom, hakarak atu responde diretamente ba ita-boot nia pergunta katak durante tempu ne'e la'o tuir lei ka la'o kontra lei. Bom, ha'u hakarak atu situa hamriik metin iha pontu ida ne'ebé fundamentál tebetebes ba ita ohin atu ko'alia kona-ba ida-ne'e. Se karik iha be sira seluk ninian, prontu, ne'e sira seluk nian. I se ha'u hakarak atu ha'u kaer fali husi be kotuk ninian, bele hatete dehan katak ha'u lori fali ida-ne'e halo fali be hanesan tipu de persegisaun. Mas hanesan be prezidente, eis-prezidente da Repúblika, ha'u hakarak atu hatete katak lei balu ke até inkonstitusionál ne'e iha tiha ona. Por ezemplu, lei kona-ba indultu ne'ebé uluk Parlamentu maioria aprova uluk i tribunál, ne'e Tribunál Koletivu de Juís deklara uluk ona katak lei ne'e inkonstitusionál. Hanesan mós ikus ne'e parese ke tribunál mós deklara inkonstitusionál ou ilegál kona-ba atuasaun señora ministra saúde nian ne'ebé bandu profisionais saúde sira dehan katak labele bá servisu iha sira-nia klínika privadu nian, ba iha fora de servisu normál husi sira-nia iha públiku. Portantu, ha'u lakohi kaer husi buat sira-ne'e. Já ke ita-boot husu, ida-ne'e simplesmente ha'u fó lemar de'it, maibé ha'u dala ida tan hakarak atu situa de'it ba iha problema konkretu ida ne'ebé maka ohin ita ko'alia. Obrigadu. Ha'u hakarak dehan de'it katak se señór juís, doutór Carmona, kontinua hanoin katak nia prezidente Tribunál de Rekursu, tanba nia la hatene direitu. Bá estuda tan direitu. Ne'e mak ha'u hakarak hatene. Ha'u lakohi ko'alia barak, porque ha'u kuandu rona nia ko'alia, ha'u bele identifika nia kompeténsia. Segundu, se prezidente insiste nafatin katak juís bele kontinua, ne'e golpe. Golpe institusionál. Ne'e podér polítiku halo interferénsia ba órgaun soberanu ida. Ne'e ditadura. Oke, oke. Ne'e hatudu momoos tendénsia ditatoriál do poder político. Ne'e kuidadu. Ne'e kuidadu. Tanba ne'e bele iha konsekuénsias oioin. Hanesan ohin prezidente Lú-Olo ko'alia. Ditadura mak ita haree momoos. Mai husi podér polítiku atu kontrola judisiáriu. Tribunál Rekursu iha mós kompeténsia seluk ba Tribunál Administrativu, Superiór Administrativu i de Kontas. Ohin loron la iha. Iha Câmara de Contas. Kuandu Câmara de Contas komesa hatudu ema balu nia sala, maka hahú ne'e prosesu ne'e aselera tebes. Atu taka sala. Fila fali ba doutór José Luís Oliveira nia ko'alia, ha'u hakfodak. Afinál, istória mak ida-ne'e. Hahú kedas iha Tribunál Primeira Instánsia. Keta halo ita komesa akuza malu. Señór doutór Carmona hakarak kontinua iha karreira judisiál, favór ida. Fila fali ba ita-boot nia fatin, i hatudu dignidade profisionál. Labele husik podér polítiku atu manipula ita-boot. Ne'e podér polítiku atu manipula para atu sobu sistema judisiáriu tomak. Ditadura do poder político. Ha'u repete fila fali. Ditadura do poder político. Liuliu husi Prezidente da Repúblika. Mak ne'e. Obrigadu, ha'u-nia naran Sérgio, husi SAP News. Oi, ita-boot sira mai falando. Ha'u-nia pergunta sira rua, ida, karik Prezidente Tribunál Rekursu deside la rezigna an, hanesan ohin husu para atu fila fali ba uma. Saida maka Partidu Fretilin ho nia lideransa sira sei halo hodi bele defende setór justisa i judisiáriu iha Timor-Leste? Segundu, lideransa Fretilin bele esplika ba povu Timor-Leste tanba sá maka to'o agora ida-ne'e sei akontese. Karik tanba falta diálogu entre lideransa sira iha nasionál maka ida-ne'e bele akontese iha ita-boot nia matan. Obrigadu. Ha'u dehan, ha'u husu, tanba ha'u ko'alia ha'u la tama. Ha'u la husu nia rezigna an, nia la'ós ona prezidente. Rezigna an se ha'u rekoñese nia hanesan prezidente. Ha'u husu nia para fila fali ba nia fatin. I hakarak kontinua iha karreira judisiál, tama ho dignidade. Labele husik fali podér polítiku uza nia. Porque uza nia para atu sobu sistema judisiáriu. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u la rekoñese ona nia hanesan prezidente Tribunál Rekursu. Nunka rekoñese, agora la rekoñese. Nunka rekoñese tanba Fretilin sempre dehan inkonstitusionál. Ha'u la fó sala ba nia, la fó sala ba ema ida. Sala husi podér polítiku. Mas nia hakarak iha dignidade, fila fali ba nia fatin, i ho méritu, aban-bainrua nia sei tama iha, sei sai iha karreira. Ho méritu nia rasik. Agora, segunda pergunta, la iha diálogu. Ha'u lakohi responde ba pergunta ida-ne'e. Tanba sé mak lakohi diálogu. Inisiativa ida dehan atu halo reforma judisiária ne'e devia envolve ema hotu-hotu. Liuliu ami ke eis-titulares sira hotu. Para ita bele iha konsensu. Ne'e la'ós tama, tau ema naran-naran de'it. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u-nia dezafiu agora mak ida-ne'e. Para prezidente halo nomeasaun tuir Konstituisaun hatudu. Hili ema ida ke iha juís konselleiru para sai prezidente. Ita hotu hamutuk la'o ba oin para atu hadi'a todo sistema judisiáriu. Atu harii, halo kompletu sistema judisiáriu. Ne'e lori tinan. Komu la hatene buat ida, hanoin dehan aban bele akontese ona. Ne'e mak realidade, ne'e lori tinan. Tanba ita durante tinan 20 resin ita la ajuda sistema ida-ne'e atu hadi'a. Ita buka de'it atu uza, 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 uza. La konsege uza ona, sobu. Ne'e mak la di'ak. Agora, prezidente, por favór. Problema maka ida-ne'e duni. Ita-boot husu ne'e, hakarak atu hatutan de'it katak tribunál ne'e, koletivu de juízes ne'e dekreta ou deklara ona inkonstitusionál ba lei ida ne'ebé lori halo nomeasaun, ou norma ida ne'ebé lori halo nomeasaun ba señór Afonso Carmona hanesan prezidente do Tribunal de Recurso, fó nia efeitu ne'e ba kotuk-kotuk. Signifika katak señór prezidente Tribunal de Recurso ne'e, daudaun ne'e la iha ona. La eziste prezidente do Tribunal de Recurso. Efeitu retroativu, portantu, sobre atu ne'ebé maka Prezidente da Repúblika pratika hodi halo nomeasaun. Ne'e la fó efeitu. I tantu mós, lei ne'e labele aplika tanba oin, hanesan ohin ha'u hatete. Portantu, ita agora ne'e, ita haree katak iha tribunál ne'e, la iha tan ona prezidente do Tribunal de Recurso. Ora, ita-boot husu dehan katak sé karik maka nia kontinua nafatin asume konsekuénsia ne'e. Ha'u bele hateten katak ne'e konsekuénsia oioin sei mosu. Ohin ha'u hatete ona. Ha'u hakarak atu hatete de'it katak se hanesan ne'e, señór Afonso Carmona, ema ilegalmente okupa pozisaun aas liu iha órgaun de soberania ida, tribunál sira-ne'e. Problema maka ida. I ninia konsekuénsias bele. Dala ida tan ha'u repete, konsekuénsias sivis, konsekuénsias penais, kriminais, no mós atus administrativus sira hotu ne'ebé maka nia komete. Penais signifika kriminais ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ha'u, ohin ha'u dehan, señór Carmona hanesan juís, nia hatene interpreta lei. Dala ida tan ha'u husu ba señór Afonso Carmona, para di'ak liu hanoin ba, sees daudaun mediante desizaun tribunál. Obrigadu. A favor. Bom dia. Eu sou Nicodemos da RTTL. Sobre a situação geral do país, temos de falar também do fundo petrolífero. Foi na semana passada, o BCTL lançou um relatório do segundo trimestre. O fundo petrolífero cresceu 500 milhões, mas foi do valor do investimento e não do valor do petróleo em si próprio. O que a Fretilin tem a dizer sobre isso e como é que podemos garantir esse fundo a longo prazo? Obrigado. Ami mai, ne'e, viemos aqui para falar de um assunto. Este podemos falar mais tarde, noutra entrevista. Aqui se concentramos no assunto da ilegalidade da posição do doutor Carmona aí no Tribunal da República. E, para dizer claramente, se o próprio presidente insistir na sua posição, ele mostra claramente que ele está a fazer ditadura, está a fazer ingerência no funcionamento de outro órgão de soberania. Porque a posição dele é insustentável. É insustentável. E vai, consequência imediata. Justisa la funsiona. Blokeadu. La blokeadu. Porque sidadaun hotu-hotu komesa la fiar ona ba lei. Tanba haree katak boot sira bele halo tuir sira-nia hakarak. Sira iha lei nia leten. Sira bele deside tuir sira-nia hakarak para proteje sira-nia an. Ne'e ita haree dala barak. Tribunál deside, balu bá empata. La'ós primeiru asuntu. Mas ida-ne'e ne'e grave liu. Porque atu tau bomba ida iha tribunál nia leet, para atu sobu tribunál. Ne'e grave tebes. Ida indultu ne'e muito bem, mas ne'e é uma lei de caráter criminal. Ne'e signifika iha partes. Parte maka, sim senhora, iha pessoas visadas, por exemplo, condenadas, e lei aparece, indulto é dado na base da lei, que permite dar indulto sem a pessoa, ema ne'e seidauk tama kadeia, mas bele iha indulto. Lei vijente, lei ne'e inkonstitusionál, mas em termos de crime, kuandu lei ida sei iha vijente, i atu ida indultu ka perdaun ka comutação de pena, tuir lei ida-ne'e, labele, ema ke hetan benefísiu krime ne'e, lei mais, lei ke fó benefísiu di'ak liu ba ema sira-ne'e, mantein o seu efeito. Agora, ida-ne'e la'ós. Ida-ne'e konstitusionalidade de um órgão. Do presidente de um órgão de soberania. Ne'e lae. Entaun ne'e tem efeito retroativo, erga omnes. Atu ne'e halo ainda por cima ho premeditasaun, ho maldade. Hakarak duni atu kontrola judisiária. Hakarak duni atu halo de'it saida. Halo tene, halo lobby ho juís sira. Ne'e perigozu tebes. Ami la kontakta ho juís na'in ida. Halo lobby para sira, ho sira mak agora haree sé mak sa'e, sé mak la sa'e. Ne'e signifika, portugés dehan implozaun. Até halo tribunál até rebenta husi laran. Husik sistema ne'e la'o, ajuda sistema ne'e la'o. La'ós atu intervein, halo fali juís balu kontra fali juís balu, ne'e la di'ak. Ha'u husu de'it, ita iha órgaun soberania ita hatene hira, ida-ne'e órgaun soberania, tribunál. Mas ita iha mós instituisoens ke Konstituisaun mak kria. Ida mak F-FDTL. Forsas Armadas, FALINTIL, Forsas Armadas, Forsas de Defesa de Timor-Leste. Ne'e tá, é constitucional. É uma instituição constitucional, mas la'ós órgaun de soberania. Imajina, i la iha regras. Imajina só de'it sai xefe de Estado-Maior General das Forças Armadas ida, ita tama fali seluk, ita tau iha ne'ebá korporál ida. Bele? Ita la kria kedas konfuzaun institusionál, lae. Ita la halo ida-ne'e. Nunka halo. Ho forsa, ho F-FDTL, F-FDTL ke la'ós órgaun de soberania, ita respeita. Ita respeita. Sai jenerál ida, tau jenerál seluk. Agora, iha órgaun de soberania mak ita intervensaun, tanba saida? Hasai tiha, dudu sira, jenerál sira sai hotu, tau kabu ida, korporál ida. Hai, nune'e fali. La iha lójika. Polísia de'it ke la'ós kriasaun konstitusionál. Kuandu sai komisáriu ida ba husi, husi komandante jerál, ita sai ema ida seluk komisáriu para sai komandante jerál. Ita responde. Nesesidade institusionál, tanba saida, dixiplina institusionál tenke iha. Hierarkia ne'e tenke iha respeitu malu. Tenke iha autoridade para ida be iha leten ne'e atu iha autoridade. Sira seluk tenke respeita nia. Tanba nia sa'e tuir nia méritu própriu. La'ós ida husi liur fali mak fili tau nia iha ne'ebá, tanba interese própriu. Ne'e golpe, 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 golpe. Ditadura. Tanba atu sobu de'it sistema ida ke komesa ona iha korajen atu halo desizaun. Halo desizaun. I ha'u rasik, ha'u bá to'o tribunál. Ha'u demandadu, la'ós ke la'ós tan, saida. Demandadu de'it, mas ha'u fala kestaun, ha'u bá tuur iha ne'ebá. Tanba respeitu ba tribunál. Demandadu sira seluk be agora ministru ne'e, lae. Se tomo dehan sira lakohi bá, lalika bá, sira mós la bá, lakohi tanba moe. Ha'u la moe. Tanba ha'u bá tuur iha ne'ebá. Agora balu komesa de'it relatóriu Câmara de Contas nian, dehan sasán ke la loos, hai, sobu tiha tribunál. Ne'e saida loos? Se la'ós ditadura, la'ós atu proteje malu, saida? Maka ne'e de'it ha'u-nia liafuan. Kestaun seluk ida tan ne'ebé liga diretamente ba asuntu ne'ebé ita trata daudaun. Desta vez liuhusi ha'u hakarak atu hato'o ba Parlamentu Nasionál, nu'udar órgaun de soberania, ne'ebé ho funsaun lejizlativa, no atu halo fiskalizasaun ba atus administrativu sira hotu, no governativu sira seluk hotu. Parlamentu Nasionál mak halo lei. Maibé, neste kazu konkretu, ha'u hakarak atu dirije ba maioria ne'ebé maka iha Parlamentu Nasionál hodi aprova alterasaun ba lei organizasaun judisiária Timor-Leste ninian, hodi introdús artigu segundu, liuhusi artigu segundu, introdús artigu 76, tau alterasaun ba iha lei ida-ne'e hodi halo nomeasaun ba Señór Afonso Carmona hanesan Prezidente do Tribunál de Rekursu. Atu hateten katak Parlamentu Nasionál, ou maioria iha Parlamentu Nasionál, labele iha liberdade tomak atu halo lei ba saida de'it. Kualkér atu lejizlativu ne'ebé maka Parlamentu ka maioria atu halo, tenke observa ba iha normas be Konstituisaun nian, no mós ba prinsípiu ida bolu rezerva da Constituição. Saida maka prinsípiu da rezerva da Constituição? Hakarak atu sita de'it ba iha kazu konkretu ida-ne'e, maka kompeténsias, podér ou kompeténsias, ou funsaun ou kompeténsias, órgãos de soberania ou titulares órgãos de soberania ninian. Ne'e só Konstituisaun de'it maka bele define. Konstituisaun maka hatete dehan Prezidente da Repúblika nu'udar xefe de Estadu, ninia funsaun, ninia kompeténsia maka ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Konstituisaun maka bele hatete dehan Señór Prezidente do Parlamentu, ninia kompeténsia maka ida-ne'e. Señór Primeiru-Ministru ninia kompeténsia mak ne'e, tribunais ninia kompeténsia maka ida-ne'e. Konstituisaun de'it maka determina. Maibé saida maka akontese ho lei foun ne'ebé maka sira halo hodi nomeia Prezidente Tribunál de Rekursu, maioria Parlamentu Nasionál la observa prinsípiu da rezerva de Konstituisaun. Hodi kria tan kompeténsia foun ba Señór Prezidente da Repúblika, liu fali husi be lei ida. Lei Organizasaun Judisiária Timor-Leste nian, liuhusi alterasaun iha artigu 76. Ne'ebé loke tan Prezidente ninia kompeténsia, liuhusi artigu ida-ne'e, para atu nomeia juís ida ne'ebé la halo parte iha koletivu de juízes husi be Tribunál de Rekursu nian. Ida-ne'e maka sala. Sala husi atu lejizlativu formál ne'ebé Parlamentu Nasionál, i materiál até. Parlamentu Nasionál, maioria Parlamentu Nasionál halo. Tanba ne'e, ha'u hakarak atu hatete sai ba públiku katak maioria iha Parlamentu Nasionál só tenke diskute. Diskute, loke kakutak para atu diskute i observa prinsípiu rezerva da Konstituisaun ho normas be Konstituisaun sira antes ke atu halo lei. Às vezes até opozisaun minoria. Biar minoria, maibé sira iha razaun. Mas komu maioria lakohi rona, às vezes até prontu ne'e kartaun de'it mak manda. Kartaun verde ne'e sá maka ne'e lei. Bá to'o iha Señór Prezidente da Repúblika, artigu ida mós la lee, to'o ne'ebá asina, promulga lei ona. Ya, bang. Lingkula ikus nia konsekuénsia mak sai hanesan. Tanba ne'e maka talvez até mellór ne'e, ha'u bele repete fila fali. Estuda, estuda, estuda. Obrigadu. Prezidente dehan mós katak nia hatama ninia la hatene, nia intervensaun i tribunál la konsidera. Labele konsidera duni. Tanba se lei mak inkonstitusionál, ne'e Parlamentu ho tribunál. La'ós ho prezidente. Prezidente la'ós parte ba problema ida-ne'e. Prezidente tenta halo manipulasaun. Nia bá konsulta la hatene sé, konstitusionalista na'in-rua, tenta halo manipulasaun. I dehan agora foin dehan irregularidades barbarak, irregularidades, se konsidera katak iha kontraditóriu, kontraditóriu ho sé, prezidente ka? Nia la'ós parte. Nia la'ós parte ba ida-ne'e, parte sé, podér lejizlativu. La'ós prezidente. Tanba lae, ne'e tribunál, ho independénsia tomak, ho kompeténsia tomak, deside katak la konsidera prezidente nia intervensaun. Depois mai ho, ne'e, irregularidade, irregularidade iha ne'ebé? Irregularidade mak ita-boot rasik halo ona. Intervein kuandu la devia atu intervein. Ne'e mak irregularidade. Hã? Tenta manipula opiniaun públika. Ne'e mak ha'u kontente tebes kuandu ha'u haree organizasaun sosiedade sivíl barbarak komesa ko'alia. Órgaun ida ke konstitusionál halo, provedór de direitus, justisa i direitus umanus, mós ko'alia ona. Ne'e ha'u kontente tebes, ha'u ikus ne'e ha'u dehan masa krítika, tenke iha masa krítika. Se lae podér polítiku halo tuir sira-nia hakarak de'it. Tanba la iha masa krítika. I ha'u kontente. Ha'u fó parabéns ba sosiedade sivíl i organizasaun sira-ne'e hotu. Kontinua. Aumenta tan masa krítika. Para hatudu ba polítiku sira iha tendénsia ditatoriál ne'e, katak sira labele halo tuir sira-nia hakarak. Labele husik sira halo sira tuir sira-nia hakarak. Uza polísia ba halo buat hotu-hotu, uza forsas atu halo buat hotu-hotu, mas ne'e la loos. Povu tomak tenke iha konfiansa ba futuru. Maibé, husu ba imi-nia oan be oan sira be agora matenek-na'in ne'e atu ko'alia. Hotu-hotu tenke ko'alia, hapara tiha abuzu de podér. Hapara tiha. Ne'e mak importante. Perante atu de inkonstitusionalidade ida-ne'e, Señór Prezidente da Repúblika husu fali ou rekere fali prinsípiu kontraditóriu ba nia an rasik. Kamarada Sekretáriu-Jerál, doutór Mari Alkatiri, esplika. Maibé hakarak atu hatete tan, hodi hatutan tan de'it, katak prinsípiu do kontraditóriu ne'e só entre parte rua ne'ebé maka lori malu to'o iha tribunál. Bainhira tribunál rona de'it parte ida, hola desizaun i la rona parte, rona de'it parte A, la rona parte B, parte B iha direitu para atu bele reklama prinsípiu do kontraditóriu tanba la rona nia hodi hola desizaun. Iha kazu konkretu da inkonstitusionalidade, la iha parte ida. Tanba ne'e, hotu-hotu hakarak maka atu defende konstitusionalidade atu órgaun dos podér Estadu ninian. Konstituisaun maka aas liu, boot liu. La halo kontraditóriu ne'e. Entaun ha'u husu ba Señór Prezidente da Repúblika, dala ida tan estuda. Ou bele karik husu ba asesór sira, barbarak iha ne'ebá, fó paresér jurídiku ba Señór Prezidente da Repúblika, antes ke nia ko'alia ba públiku. Obrigadu. Ohin husu ona. Bondia, obrigadu, Exelénsia Sekretáriu Prezidente Partidu Fretilin. Ha'u iha asuntu ida-ne'e, ao mesmo tempo, ha'u atu husu autorizasaun sira, depois ida-ne'e ami entrevista asuntu ba. Ha'u-nia pergunta ida agora dirije ba Exelénsia na'in-rua mak ne'e: desizaun polítiku ou desizaun lei, ida ne'ebé mak boot liu? Porque até ne'e, parabéns ba halo pergunta ida-ne'e. Ha'u fó parabéns. La iha nein ema ida ho nia desizaun polítika, desizaun saida, ke bele iha lei nia leten. Lei mak aas liu. Iha lei hotu, Konstituisaun mak aas liu. Desizaun polítika ne'e, ne'e ema ke ou tenta bosok povu, ou ema ke beik-teen, la hatene direitu. Bele rua ne'e hotu. Bele hatene katak ne'e la loos, mas atu kontinua bosok povu. Ou se la hatene buat ne'e la loos, entaun beik. Entaun di'ak liu estuda. Estadu de Direitu Demokrátiku signifika saida? Lei mak iha leten. Konstituisaun iha leten. Ita hotu iha kraik. Lei mak ita viola, se krime, ita bá responde hanesan krime. Se sivíl, ita bá responde hanesan sivíl. Se administrativu, ita bá responde. Mas kuandu ita viola Konstituisaun, akórdaun sai, ita hotu kumpre. La iha dalan seluk. La'ós halo tiha akórdaun ba sirkulár ida ministra nian, dehan fali ne'e pozisaun tuir lei, mas ami halo pozisaun polítika. Polítika iha leten, polítika iha kraik. Ne'e la loos. Se ha'u mak Primeiru-Ministru, ha'u sai kedas nia. Ne'e la loos. Mas ha'u repete fila fali. Kuandu viola lei, prontu, ita bele iha kontraditóriu ba tribunál lori kontra lei. Para hanesan ita kontra duni ka la kontra. Kuandu desizaun administrativa, ita mós bele bá haree. Mas kuandu viola Konstituisaun, ne'e akabou. Tribunál deside, ita hotu kumpre. Liuliu husi leten. Liuliu sira be halo juramentu atu kumpre ho Konstituisaun, i atu halo ema hotu-hotu kumpre Konstituisaun. Sira mak tenke kumpre, la'ós dehan ne'e desizaun polítika fali. Kuandu bá semo pose ne'e hotu-hotu, ui, gaya loos. Lee tuir de'it, balu lee la hatene tan, mas lee de'it. Lee la loos, mas lee de'it. Mas ikus hola mai, ai, ne'e desizaun polítika iha leten fali, la iha. Ne'e la iha. Obrigadu. Tanba ne'e pergunta ne'e oportunu. Di'ak, ha'u-nia naran Domingos da Pereira de Freitas, husi Ajénsia Lusa. Di'ak. Husi? Ajénsia Lusa, tanba ne'e sira la iha ne'e. Ba férias. Ba férias. Obrigadu. Ha'u-nia pergunta dirije ba eis-prezidente. Di'ak, oinsá eis-prezidente nia observasaun ba liga ba desizaun husi prezidente atuál, hanesan ohin eis-prezidente dehan kona-ba violasaun sira-ne'e. Violasaun sira-ne'ebé mak prezidente atuál halo. Será que desizaun sira, violasaun sira-ne'ebé mak iha ne'e, nu'udar eis-prezidente nia observasaun katak prezidente atuál agora la respeita Konstituisaun? Kuandu Prezidente da Repúblika ninia desizaun maka viola Konstituisaun, la respeita duni be Konstituisaun. Ne'e ha'u hakarak atu hatete loloos. fora da Konstituisaun desizaun ruma, maka la observa ba iha normas ou prinsípius konstitusionais, desizaun ne'e sala i viola. Kazu konkretu maka ida agora daudaun. Prezidente da Repúblika promulga lei ida ke inkonstitusionál i 24 horas depois nia nomeia prezidente do Tribunal de Recurso. Buat ne'e automátiku tuir malu kedas. Ida-ne'e, atu ida-ne'e, ita konsidera oinsá? Ba ha'u, um ato premeditado. Premeditado no sentido de que tenke halo lalais antes ke interferénsia sira seluk. Kompleta tiha kedas iha momentu ida-ne'e kedas. Entaun, é um ato violador, portanto, da Constituição, com a própria consciência. I buat sira seluk iha tan, mas ha'u lakohi ko'alia. Tempu seluk, ha'u bele ko'alia tan. Mas desde já, ha'u hakarak atu hatete tan dala ida. Atu sira ne'ebé maka la tuir Konstituisaun, viola Konstituisaun, kontra Konstituisaun. I atu sira ne'ebé kontra Konstituisaun, hanesan ita ko'alia daudaun, é nulu. La fó efeitu jurídiku, la iha efeitu jurídiku ida. Obrigadu. Sekretáriu-Jerál, ohin. Oi. Sin, ohin Sekretáriu-Jerál mensiona katak fó parabéns ba ema hotu, no inklui sosiedade sivíl, ne'ebé maka halo krítika. Ne'ebé hanesan ha'u husu perguntas hanesan eis-Primeiru-Ministru. Realidade, governu ne'ebé maka liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál lori esbosu lei komunikasaun sosiál atu lori ba iha Konsellu Ministru karik maka aprova, tuir eis-Primeiru-Ministru nia haree karik ida-ne'e impaktu ba iha ita-nia, signifika katak atu kriminaliza produtu jornalístiku nian. Eis-Primeiru-Ministru nia haree ba ida-ne'e karik maka aprova iha Konsellu Ministru, impaktu ka lae ba iha liberdade imprensa iha ita-nia rai-laran nian? Ne'e, muda ona asuntu ona, ida-ne'e ha'u responde. Uluk, Kódigu Penál kriminaliza difamasaun. Hasai tiha. Agora, lei ida atu bá fali kriminaliza fali jornalista sira, ne'e continuação da ditadura. Continuação da afirmação da ditadura política, poder polítiku. Seidauk aprova, ou seja, aprova duni, continuação da ditadura do poder político. Isso komesa tun ba to'o baze. Tun ba to'o baze. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u-nia apelu ba masa krítika ne'e, para lalika ta'uk ko'alia. Matenek-na'in sira tenke ko'alia. Labele husik, sira komesa hatún sira-nia abut ba to'o kraik, para labele husik ema ida livre. Uluk dehan akuza ema seluk dehan la fó liberdade. Agora sira dehan tudu momoos katak kahur ona husi judisiária, i atu tun ba mídia, se todos podér hotu-hotu ke bele kestiona podér polítiku, sira atu kontrola tomak. Ne'e mak ditadura. Ita gaba an dehan ita país mais democrático do Sudeste Asiático. Gaba an. Uluk ha'u hatete ona. Ne'e bosok. Mídia livre. Ne'e mós bosok ha'u dehan. Imi halo ho osan imi sosa ema lubuk ida. Balu imi la konsege sosa, imi atu karrega. Ne'e mak ha'u dehan, ohin ha'u ko'alia ditadura, husi leten, mas agora se lei ida-ne'e liu duni, atu komesa. Tanba saida judisiáriu agora? Tribunais. Tanba ne'e sira sente katak tribunais mak iha korajen atu komesa atu halo denúnsia. Hotu-hotu hatene katak mídia ne'e um outro poder. Entaun, atu kontrola hotu. Aban-bainrua saida tan? Eskola de'it kurríkulu sei muda. Labele hanorin ida-ne'e, labele hanorin ida-ne'ebá. Ne'e hotu mak ita haree. Ba ha'u klaru ona, tendénsia ba ditadura. I ditadura ida ke aat liu. Ditadura ida ke aat liu. Ita loke dalan ba ema mai husi liur atu komanda ita. Ditadura neokoloniál. Tendénsia boot. Ema liur atu mai dehan atu investe. Investe saida? Investe iha área ke ita haree katak la serve ba ita. Mas agora ita, importante agora, labele husik podér polítiku atu sobu judisiáriu. Ita hotu sira hamutuk para labele husik podér polítiku atu sobu judisiáriu. Se sira sobu ida-ne'e, aban-bainrua povu atu la iha justisa, justisa ona ba povu. Sira halo tuir sira hakarak de'it. Tanba ne'e, ha'u dehan kedas. Se liuliu doutór Carmona hakiduk ona, fila ba nia fatin, para labele sai vulneravel. Porque balu sira-ne'e, sira hanoin katak sira inimputável. Sira hanoin katak sira la'ós iha de'it imunidade, impunidade. Impunidade la iha buat ida ke bele kona sira. Sira hanoin hanesan ne'e. Impunidade. Sira be leten de'it hanoin katak sira la'ós imunidade de'it, impunidade. Impunidade, sira bele halo buat hotu-hotu, sira akontese buat ida ho sira. Agora, doutór Carmona di'ak liu fila ba nia fatin, halo reflesaun i buka manán hikas dignidade para bele aban-bainrua sai karreira hodi nian méritu rasik. Mak ida-ne'e de'it mak ha'u fó apelu. Porque kuandu ita dada tali, fatin ida be, tali ida be torok ida, ne'e mak atu kotu uluk. La'ós ida ponta be forte ne'e la kotu ida. Kotu ikus fali. Pas ida klaran ne'e, sei kotu uluk. Maka ne'e, obrigadu. Di'ak, husi Palmar Ambrosio Costa, husi Rádiu Televizaun Maubere. Hakarak husu perguntas ba Prezidente mós, Sekretáriu-Jerál mós, hanesan Prezidente, eis-Prezidente Repúblika, no mós hanesan eis-Primeiru-Ministru. Ita hatene katak, naturalmente, husi inísiu kedas, depois de doutór prezidente anteriór, la iha Prezidente Tribunál Rekursu to'o agora, tanba ohin esplika katak ne'e liafuan kasar ka ilegál. Maibé, karik ba futuru, tanba publikamente povu ki'ik la komprende prosesu nomeasaun be Prezidente Tribunál Rekursu ne'e mesak, karik iha kritérius ruma, bele esplika ba povu, liuliu ba ami jornalista mós, atu nune'e ami hatene katak karik iha futuru iha nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu, ida-ne'e mak loos tanba preenxe rekizitus tuir Konstituisaun nia dalan. Obrigadu. Bom, Prezidente do Tribunal de Recurso, nia titulár órgaun de soberania ida ninian. Nia la iha, la'ós dehan katak hanesan polítiku be tenke buka fali lejitimidade direta ou demokrátika husi hili, husi be populasaun sira, husi povu, husi eleitór sira. Lae. Nia hetan lejitimidade liuhusi Prezidente da Repúblika ne'ebé fó nomeasaun ba nia, nomeia nia liuhusi lei, liuhusi Konstituisaun, aliás. Liuhusi Konstituisaun ne'ebé maka fó dalan ba Prezidente da Repúblika para atu bele nomeia i fó pose ba nia para atu kumpre mandatu tinan 4, se la sala, tinan 4. 4, sin. Entaun, saida maka akontese durante tempu ne'e, maka dezde husi 2003 mai to'o até agora, agora mak foin be hili tan fali be prezidente ida, ne'ebé husi husi tribunál be primeira instánsia nian, tribunál distritál ninian ida tama fali ba, liuhusi alterasaun ne'ebé, lei ne'ebé maka ohin ita ko'alia daudaun ne'e. Agora, saida maka ha'u hateten, maka ida-ne'e ami hakarak atu hateten, maka ida-ne'e, ne'e ninia nomeasaun ne'e loloos tuir de'it be Konstituisaun haruka. Ne'ebé iha artigu 124, 125. Númeru 3, la sala. Iha ne'ebá ne'e mak hateten dehan katak ne'e Prezidente da Repúblika maka hili, depois de mandatu tinan haat ida seluk nia hotu tiha, hili fali ida seluk. Prezidente da Repúblika hili liuhusi koletivu de juízes ne'ebé halo parte iha Supremu Tribunál de Justisa. Ora, komu Supremu Tribunál de Justisa nia funsaun, daudaun ne'e Prezidente, ou Tribunál Rekursu maka akumula, sei akumula hela nafatin. E entaun, com muita razão, portanto, com muita razão, katak Prezidente da Repúblika tenke hili maka entre juízes koletivu ne'ebé maka halo parte ba iha Tribunál de Rekursu nian. Entre sira-ne'e ida. Agora, Prezidente da Repúblika hakat liu tiha fali ninia kompeténsia ne'e, ba fali hili prezidente ida husi be Tribunál Primeira Instánsia nian, maka sa'e fali ba hodi lidera fali Tribunál de Rekursu. Entaun ne'e liuhusi saida? Liuhusi maka Parlamentu ninia lei ida ohin ha'u hateten ne'e. Parlamentu Nasionál maka halo sala lei ida-ne'e. La observa ba prinsípiu ida be rezerva da Konstituisaun ninian. Ne'ebé fó kompeténsia ba Prezidente da Repúblika. Só saida maka hakerek iha be Konstituisaun, la'ós Parlamentu maka ba aumenta tan fali kompeténsia Prezidente da Repúblika nian liuhusi lei ne'ebé maka sira halo. Ida-ne'e maka sala. Tanba ne'e maka mandatu ne'e tinan haat, tinan haat, troka malu. Maibé ida mós maka ne'e, antes de atu to'o hotu, hakarak atu hatete. Bainhira Prezidente da Repúblika atu hili, ne'e ha'u-nia esperiénsia rasik. Uluk ha'u hili señór Deolindo, portantu, ba segundu mandatu, ha'u hili, la'ós diretamente ha'u mak hili, ha'u la koñese sé mak juís sira-ne'e, ha'u koñese ema husi oin. Maibé ida ne'ebé maka dehan katak bele entre sira-ne'e di'ak liu, ha'u só tenke rona mós iha Konsellu Superiór Majistratura Judisiál. Ora, señór Prezidente da Repúblika, daudaun ne'e, la rona. Nein rona uitoan kona-ba Konsellu Superiór Majistratura Judisiál nia opiniaun kona-ba juís ida ne'ebé maka di'ak liu para atu nia bele hili sai Prezidente do Tribunál de Rekursu. Piór ainda, ba hili fali ida be primeira instánsia nian, ba hodi hi'it sa'e fali ba sai fali Prezidente do Tribunál de Rekursu. Portantu, ida-ne'e mak sala. Ne'e mak sala, hakarak atu hatete ba RTM. Hakarak atu hatete mós ba maluk ida ohin husu. Oinsá maka Fretilin ninian hanoin. Agora ha'u ko'alia hanesan be prezidente do Partidu Fretilin ninian, ami na'in-rua. Hakarak atu hatete dehan katak Fretilin sei lori ida-ne'e nafatin ba eduka ninia be militante sira para atu hatene. Atu hatene katak señór Prezidente da Repúblika viola Konstituisaun. Katak lei ida halo, Parlamentu halo ne'e, hodi halo be nomeasaun ida-ne'e, lei sira-ne'e hotu ne'e, la vale hotu, inkonstitusionál hotu. Atu ne'ebé señór Prezidente da Repúblika pratika nomeasaun ne'e, ne'e mós be nulu, la iha efeitu ida. Ami sei lori ida-ne'e para hodi fó-hatene ba militante sira. La'ós militante partidu de'it, maibé ba povu tomak, ba sosiedade sivíl, ba sé de'it polítiku sira seluk, ami sei lori ida-ne'e para hodi hato'o ba sira. Ne'e hanesan ami-nia obrigasaun, devér hanesan líder do partidu, tenke ba. Lalika hatete dehan katak ami tenke preokupa ho ami-nia partidu, ka atu ba hanorin fali ami-nia partidu, lalika preokupa ida-ne'e. Tanba ami hatene hela saida maka ami atu ba halo. Obrigadu. Ok, ha'u akresenta de'it ida. Porque ema balu dehan, tipo, nomeasaun ne'e kompeténsia prezidente nian. Saida mak rezerva konstitusionál? Ha'u esplika sentidu figuradu, figurativu. Se ita hanesan Konstituisaun fó duni kompeténsia ba prezidente para formalmente atu nomeia ou dá posse. Maibé, ne'e la'ós hanesan xeque ida be ó asina tiha, prezidente tau hira de'it, millaun hira ba foti, nia ba foti de'it. La'ós. Ne'e mak rezerva konstitusionál. Mas ó tenke hili entre sira be iha tribunál nia laran ona. Ne'e mak rezerva ne'e. Se lae, dehan xeque ida ha'u tau, ha'u asina, ha'u dehan ó bá foti tuir ó-nia hakarak. Nah, la'ós ida-ne'e. Kompeténsia ida-ne'e, hanesan kompeténsia másima, formál, materiál i substansiál. Maibé, rezerva mak ida-ne'e. Tuir dalan, Konsellu Superiór Administrativu Judisiál maka informa, i entre sira juízes sira-ne'e, iha Tribunál de Rekursu ohin loron. Ne'e mak rezerva ne'e. Tanba saida iha juízes sira iha Tribunál de Rekursu ohin loron? Tanba ne'e aplikasaun hanesan Tribunál de Rekursu ne'e, se kontinua hala'o funsaun Supremu Tribunál da Justisa. I kuandu atu nomeia Supremu Tribunál da Justisa, tenke tuir mós Konsellu Superiór Administrativu Judisiál, maibé entre membros do Supremo Tribunal da Justiça. Labele bá foti fali koporál ida mai tau iha jenerál sira-nia oin. Ne'e la'ós xeque em branco. Kompeténsia ne'e la'ós xeque em branco. La'ós xeque ida ha'u asina de'it, ó bá foti, bá to'o banku, banku dehan, afinál nia osan la iha karik. Lae, ida-ne'e. Ema kuandu ko'alia kompeténsia ne'e tenke hatene, é relativa. La'ós absoluta. Podér absolutu, uluk ne'e, monarkia absoluta mak halo hanesan ne'e. Agora, ita demokrasia, Estado de Direito Democrático, lei acima de tudo, constitucional acima de tudo. Konstituisaun. Tanba ne'e, ema sira bá dehan, prezidente nia kompeténsia, nia prerrogativa. Mas la'ós xeque em branco. Não há cheque em branco. Halo diskursu ne'e para nosso povo de'it. Prezidente deside nia kompeténsia. Sin, mas nia kompeténsia saida nia? Se nia la kumpre Konstituisaun, nia kompeténsia ne'e nia lakon ona. Ha'u bele dehan. Prezidente, se ba iha rai seluk, nia labele ona atu kontinua hanesan Prezidente da Repúblika. Tanba intervensaun ne'e grave tebes. Só ke prontu. Lei impeachment uluk mós para tiha, se lae ita bele tenta. Se lae ita bele tenta. Ne'e razaun sufisiente para atu tenta. Obrigadu. Sin, esplika pergunta, se posivel. Ita prontu, independente hotu, prontu. Sekretáriu-Jerál no mós Prezidente da Mesa. Kona-ba iha ezijénsia be opozisaun nian ba iha desizaun Tribunál Rekursu ba lei organizasaun judisiál ne'e. I Prezidente Repúblika mós lembra fila fali, iha tinan 2020 ne'ebé maka hatún eis-Prezidente Parlamentu Nasionál Arão Mui ne'e la tuir prosedimentu legál. Prezidente di'ak liu buka hatene tempu ne'ebá. Fretilin viabiliza governu Taur Matan Ruak nian. Signifika katak Fretilin, PLP ho KHUNTO hamutuk mak maioria. La iha dalan seluk. La iha dalan seluk. Se maioria labele nomeia prezidente parlamentu, sé mak bele? Sira tenta reziste. Mas la'ós Fretilin mak uza violénsia, sira mak uza violénsia. Loloos, se tuir dalan loloos, étika, iha demokrasia tenke iha étika mós. Ó la iha maioria ona, ó hatene, ó hakarak, ó rekandidata ba maioria ba parlamentu foun ne'e, ó maioria ba maioria foun ne'e, rekandidata ba parlamentu, ba prezidente. La halo, entaun simplesmente ó labele blokeia. Bolu de'it ba halo reuniaun mós la bá. Atu blokeia. Sira halo sasán sira-nia polítika ne'e blokeia. Ne'e la'ós inkonstitusionál. I halo duni keixa ba tribunál, i tribunál hatudu katak la iha inkonstitusionalidade. Tribunál mak deside. Agora tribunál dehan la inkonstitusionál, agora prezidente mak dehan inkonstitusionál. Nia mak tribunál, ka? Haree ona? Ditadór. La'ós la bá tribunál. Tribunál mak deside ke la iha inkonstitusionalidade, ne'e normál. Agora, nia mak dehan fali inkonstitusionál. Kompara, ne'e, kompara busa ho asu. Ou busa ho lahu. Saida, tribunál deside agora inkonstitusionál, nia la simu. Ida be tribunál deside la'ós inkonstitusionál, nia mak dehan fali inkonstitusionál. Sá prezidente mak ida-ne'e? Entaun, ne'e, resposta fó ona. Prezidente hakarak ko'alia, tanba bele ko'alia. Bom, ha'u hanoin, Señór Prezidente da Repúblika ne'e halai namkari tiha de'it iha rai-luar boot ne'e. Halai namkari de'it ne'e, ita la hatene argumentu CNV mak atu bele válidu liu. Ani ne'e susar tebes ne'e. Ne'ebé ida be Parlamentu ninian, ka ida seluk kazu sira seluk ninian, Señór Prezidente da Repúblika kaer hodi taka tiha de'it ba iha falla, erru ida ne'ebé nia komete. Nia rasik. Somente ida-ne'e. Mas se ita atu ko'alia kona fali ba ida-ne'e, entaun ha'u dehan hanesan ne'e. Kada kazu ida-idak iha ninia kontestu rasik, iha ninia konjuntura rasik, i iha nia norma konstitusionál ne'e ketak-ketak. Ida agora daudaun ne'e, ita ko'alia ne'e kona-ba Tribunál de Rekursu, koletivu de juízes dekreta ou deklara inkonstitusionalidade ba atu ne'ebé mak Señór Prezidente halo. Natoon de'it ba ida-ne'e. Se Señór Prezidente hakarak atu kaer fali ba iha kotuk ne'e, Señór Prezidente kaer sala. Ne'e kaer sala. Ne'e la masalah juga. Ne'e kaer sala. Ne'e di'ak liu maka ida-ne'e. Haree ba inkonstitusionalidade, prontu ne'e korrije ona, sasán sira-ne'e hotu, nomeia fila fali, prontu ne'e Prezidente Tribunál Rekursu foun ba para hodi funsiona halo, tribunál ne'e funsiona hanesan órgaun soberania loloos. Obrigadu. Signifika katak hatún eis-prezidente Anaun Noe iha tinan 2020 ne'e, tuir prosedimentu no legál ne'ebé mak iha. Bom, se tribunál de'it hatete Tribunál de'it tuir prosedimentu legál. Se tribunál de'it hatete dehan tuir be prosedimentu legál, ne'e ita atu ko'alia tan saida? Agora tribunál mós inkonstitusionál hotu. Prezidente de'it mós konstitusionál. Obrigadu. Ne'e portugés dehan, buka dalan la hetan ona, halai subar bá, subar bá de'it. Oke, obrigadu ba kolega sira-nia sesaun ba press conference. Obrigadu. Akabou. Akabou. Prontu, entaun, obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia prezensa hamutuk ho ami ohin. Ita sei hasoru malu fila fali iha tempu oin. Nasi dala barak. Bom trabalho ba ita-boot sira hotu. Viva a liberdade da imprensa. Viva jornalistas.